On est en direct. Bunya nyandima amakusano jene lambola boso amapimbano lende itumbu yena yongwanemo oponda ndima nyesi na ba bona tete bona ye na bembi ala nde japono o boso banyu ene bia mabunya o dibangole bolo dibile na tina tenya bwasawa o bwamba jombu ya njembo mbu neni sangwe kombo abono so elongisa ndene babe na décentralisation wenge so demande kwa alia tobo tobo njembo mbu etika etikani kene region ndekelo bina onje bangola boso tono tomse itani kwa alia ekwada commune dikana ekwada commune lene nona sona njom ye nene odine tongola sola ezeka uma na na cité abel dime no kwala sun o wala bise bato na njedi kwa dino so na ponda onje mo ber bongolo bola boso italo mbia njedi bila no na mkidi nje na mayor be mi na benno di maso kwali amoso na di kasi so mwena sunyina nya kwa sam so ponda sena mambo mambo wa manga me ndi biane ndi bato babula mo bapepe mo kabwa ja nongoso so na pause na di kasi mo obamba wala ne ikwada so oboso. E bona tete bona ye so mna lo aja na weme weme odi ndi bangole bolo ibile na te na tenya sawa obamba kwalia mambo aso tete abe musango bena wa musango mbena wa musango mwange apla pete timsele mbwasu nyasa wanyese jitala masuma na bato bo banongi ndutu okuma bupe biso na bawele sonta na teitei neni mbwasu nya Cameroon elula beno tata bwambwa so nje emombu ya bedi edi bekombo bena okpadi no waso na ponda di bele no na décentralisation nja nyabwe nje nja nyenja na neka na neka yebolo di nala bolemo ponda yesenye na di nongi no obolamo nyende ponda yena japla no peti msele bana basu bese batudu basu basango basu besombe na badunu masuma jita na babu pebe bema na monge na nikemende jumba mona monya sote ana abie neni mboa onyanga me no diabele nike mungu ampe bato bamale pose badie dibe kombo nikaende butia na maire président ya conseil régional bato banga membe au conseil municipal bato banga membe au conseil régional nde na bato banga me o be o bepolo onyola mina masu te bebe mabese babotia nde sonta mobotia sonta la nje na décentralisation leno etete di som na nika nyebu pa bebusa nala di sobo so la sebo tia na nje tombi o dine tongola so la mundi kana la kwali anonde etikan etikan kene region ende o sawa o etikan ya littoral o ma ina njom yene no o tongola etikan ya emombe centre o ezeka o ma ina mayor wa kusino so na njom na posamasa nyina bidinga di wende de somo so na punda nika ya mambo na mbe mwina nje babile no na cour générale des collectivités territoriales décentralisées e bonsa neno onyola ni nyapata bima na mota plate longa mota plate bwatonje aba ise wunja omba samwa meyo wawende ni nyapata lambo neni. Ee, njé na nɛ mbé ediŋgɛdiŋgɛ na bó pɛ́ ndutu jǐta ónyá náh bisɔ́ ɓéná di tɔ́ndi décentralisation, sɔ́ ɓéná lǎn pɛ́ jǐta ónyólá áō ná ɓé maɓɛ́sɛ̄ ɓé ídiáɓɛ́lɛ́ ɓote á Yaondɛ. Dí ɓɛ́nɛ ɓato ɓéná ó myundi másu ɓá adíɛlɛ́, disan e wɛnjí na bacommissaire de police na fonctionnaire yá nyay na nyay í kumwɛ ó yaŋa maire. Ɓato ɓɛ́sɛ̄ ɓáŋgámɛ́ bíá ná ɓáŋgámɛ́ ó ɓola maire edúɓé, ɓwǎmɓwam sɔ́, ónyólá njé yɛ́sɛ̄ é mɔ̄ ombweyɛɛ́ ɓedíédí ɓá mundi. Myundi mísí ɓɛ̂n ɓadíɛlɛ́ mɔ́ ɓá ɓaá. Níka mundi mwá Dwálá mwénɔ̄, kanɛ́ɛ mundi nyana na mɔŋgɛ́ bíáná mú mpuŋgú mú túmbi ndé ó ezéka, ŋgá makaksɔ́ ndé Ó ezeka. Ó ezeka. Mundi mwá Ezeka mú sí madíábɛ́lɛ́ na sous-préfet. Madiábɛ́lɛ́ ndé na maire má Ezeka. Maire ndé e mbóŋá ɔ́da, maire lóŋga nɔ́, ówɛ́ní moto táŋgámɛ́nɔ́ lóŋga. Wa plá ndé lóŋga njé. Moto tɔ mɔɔ́ gɔmna tɔ pɔ́ ní pɛ́pɛ̄ e sɔ́ɔŋgɛ́ bíáná kaná é nɔ́ gɔmna, ŋgawendé sous-préfet e, ŋgawendé commissaire de police e, ŋgawendé gouverneur e, ŋgawendé délégué régional, ŋgawendé délégué départemental, ŋgawendé délégué d'arrondissement, lá tɔ ndíka ministère ndé na mɔ́ ó ja ó kumá jɔŋgɛ bíáná wena ó yaŋá mɛ́ɛ. Obɛ́ mbéndá nyá tóbótóbó, láŋgámɛ́nɔ́ bíá bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄, ɓote a sáŋgé ekombo ní nɔŋgí ní mbéndá, nátɛ na fonctionnaire yɛ́sɛ̄, ɓato ɓɛ́sɛ̄ ɓá ɓábɛ́ myɔní na ɓá ɓáíbɛ́n na na nyá yé ekombo ásū tata obɛ́ tɛ́ mɔní obɛ́ dé yɔ́ŋgɔ́ woja nyá tóbótóbó. Ɓá ɓábɛ́ ŋgádi yé ná ekombo é ɓoónɔ̄ ɓaɓɔ́ ná níka nyɔ́ŋgwanɛ ó ɓɛ́nɛ ɔ́da na mbáki sécurité. Moto tɔ mɔɔ́ a sɔ́ŋgɛ́lɛ́ bíáná lambo bɔ́ dí ɓoómɔ́ woja ná á yaŋɛ mɛ́ɛ nyáná mbéndá urbanisme nyɛ a kpálá ndé ná ó article 19 nyá mbéndá urbanisme. Article 19 de la loi régissant l'urbanisme au Cameroun. C'est la loi 2024 003 du 21 avril 2024. Nimbenda Nyakwandina. Nangana mbo anyese ebi eneni. Aucune construction provisoire ou définitive, aucune modification extérieure d'un bâtiment existant, aucune installation matérialisée de façon permanente ou temporaire par l'occupation d'une emprise de quelque dimension que ce soit sur une parcelle du périmètre urbain d'une commune ne peut être édifiée sans autorisation préalable de la mairie compétente, sous peine de sanctions prévues au titre 4 de la présente loi. Toute, article 20, toute construction doit permettre à ses occupants d'évacuer rapidement les lieux Ou de recevoir aisément des secours extérieurs. Moto to mɔ asi bɛ na atese to lambu to bɛ nde tebedi. Esi bɛ na Oilonga to lambu o périmètre o tete na commune baekwa na miangadu mende magomna toso mende miti make bakwa nde o périmètre ya commune nongi te villa Ezeka to nje wa plano longa o villa Ezeka to bende nja. Kɔpsa na yi ne ne mi di mɛsɛ pɛ bilembilemi ni kameni. To nje wa plano longa o Douala to bende nja, to nje wa plano longa o Bafoussam to we nde oija okuma jonge na wamena kadila mo wa plano longa di do jita kabo bolongi wa plano longa mwene bolonga nde ki ba développer mundi c'était ba pa na o développer mundi ba pa ndena tout aucune construction provisoire ou définitive ba pa li qualité ni construction ba pa ndena aucune construction, aucune modification tebe na bolongi ba teme ndoko na wa pla tout kwa mo wa pla wengisa njene lao. Aucune installation matérialisée de façon permanente ou temporaire par l'occupation d'une emprise de quelque dimension que ce soit. Tebe na wa pla de bolane sona meta carrément. Tebe na wa pla de bolane meta maba. Wanga menti baise wonja nyame. Dilambo ni sonja ni commissaire ni alolonge esibena asele baise wonja nyame akwende mka. To abende commissaire, tabende commissaire principal, tabende commissaire divisionnaire. Ni mbenda ekwa jinja weno ekwa ndenje wa plano longa. Plate longa tondende. Njene tombi o nala le boso njene tombi te. Yende na tonje mota pano bola. Dimende yo ba se so na ponda ba be on se bien na ete na be na ba bon samso ekwa de tombi wona ba to be na ba ikosi msima ma jene njile no kwala na lene be dinga dinga ba njine bola ne wo na mota mate bola labo aba ese wonja umba samwa mdiele meri me ali ba se wonja umbwa me ba ekwa na wete longa na unyanga dume de mongo tonjende wa plano longa ba ise me nkande ni mbenda nyakwa tonje wa plano tese nga kiosk nde nga tebe dinya tete nde otete na commune apa tete na ngonya mbwa baise wonja na ni wonja de nya bwe wa na di bi na tete na ona ye be dinga dinga no sonje baise na permis d'implanter yindenje ni mbenda so nya nya baise nya kwanda nje ojomga ni nya patala sonja na sengimo abaise wana me ebaise mona ale mo permis d'implanter nya ni ka plan de kwa na me ende kwa na oipo baise mba me wonja osi po baise mba wonja nyana me ebaise mona permis d'implanter nyongo nyinde we permis d'implanter na mo me de aga me mbulemo ndeni sonja nyala be mona permis d'implanter nika ende nje nika ende Manyaka Bandene, monsieur le commissaire, vous n'avez pas le droit de le demander. Vous demandez qu'est-ce que c'est qu'un permis d'implanter? Ça veut dire que vous n'avez jamais lu la loi sur l'urbanisme. La loi sur l'urbanisme, Mbenda urbanisme, au article 104, nous devons walanga. Dilangi no article 19. Ni kwa vina tonje wa plano obola, otonga, otese, otete na commune. Tebe nde na ye nde sona lambo di sadi sadi nika. Tebe na ye nde lambo nde nde tonende sele ba ise me woja. Teta beso biana di maso langa ni permis d'implanter. Di se di timba sonya be dinga dinga na ban be Lo benje ye na benje to eto bi na te biana di maso langa na permis d'implanter yende din yende din. Ete na ban be yom se be ba san nyo lep so na bato bombe je na etombi. Voilà ton chef service. Eh monsieur, vous dites que vous allez prendre l'arme, tirez sur moi. Tirez sur moi. Je fais mon travail, tirez sur moi. On a l'arme sur Facebook, c'est ça le Cameroun. Vous allez prendre l'arme pour tirer sur moi. Allez prendre, tirez sur moi. Ça arrive. Ne te gêne même pas. Attends. Mais Ça, c'est quelle histoire? Donc vous êtes comme ça, vous devez construire n'importe comment. Oui, parce que vous êtes maire. Oui, je suis maire. Ah, maire, c'est quoi? C'est moi. Mais c'est quoi? C'est rien, je suis maire. Mais c'est ma mère, c'est quoi? Rien. Rien. Tu as dit à Passalé ici que tu es magistrat de. Allez prendre le tirer sur moi, prenez l'arme, tirez sur moi. Tirez. Casse. Allez. Alors, au Cameroun, d'ailleurs, comme ça, ça sort d'où? Ça sort d'où? Ça sort du champ. Ah ben, c'est là le permis d'implanter, ça sort d'où? Monsieur le commissaire, le permis d'implanter existe. Langa Sombenda. Omene sona nje le no kabidinga dinga. Langa Sombenda ndi pongiso di kwa le personne nje tombi. La Langa Sombenda. Il a permis d'implanter. Article 104 de la loi sur l'urbanisme. Il y en a. Commissaire, eh ben, c'est là le permis d'implanter. Ça sort d'où? Monsieur le commissaire, le permis d'implanter est prévu à l'article 104 de la loi sur l'urbanisme au Cameroun. L'article 104 dit que le permis d'implanter est un acte administratif d'urbanisme exigé pour toutes les constructions non éligibles au permis de construire. Quiconque désire implanter une construction non éligible au permis de construire ou apporter des modifications à des constructions existantes de même statut doit au préalable avoir obtenu un permis d'implanter délivré par le maire de la commune concernée. Donc, ni commissaire akwedi mka mpungu mwese mwawande nyana amena momena abuki me ena asoso me. Carlo TV exprime sa solidarité à l'endroit du maire parce que personne ne doit construire sans l'autorisation du maire. Et le commissaire veut construire peut-être un hangar. Aïba iseme, nyana ayanga me, amoena momena moede commissaire. Nyana me asende lo babato daba libule mo. Kane te biso momela ba ise no me madwala na mapulele bebe badese dese. Ba longa be yi kiosk ya te menge ya yi tebe di ya nyunga yi etalage nyana nyai. Ba bulele mo. Tete wa etandi sona de bangona di sontana nje na di bono kebolo emombie nkidi ni kende komi sete tonjande langa no we na beme inya pata me ndi la plano na lambolete momen alana alangu ya pe motu nje na ya pule ni ya me iben ginya mlema ya plaso nyana nje yeto mbe wan ya lende na me abi wojao abi penje abe nona abole c'était nyana we commissaire to sous-préfet to nane na nane monde umende no teme o sosome nde na abole nde na langa article 106 nya pa ne commissaire na. Le permis d'implanter est délivré pour des constructions sommaires, précaires, temporaires. Sont également éligibles au permis d'implanter Les constructions projetées sur les dépendances du domaine national. Olonga te o mianga du mekombo. Mianga du domaine national. Mianga du mazuba biso bese. O o mo. Mende amane ni mianga du. Wanga me ba isemo wonja. Abole wa permis d'implanter. Mais abakwa les constructions projetées sur les dépendances du domaine national et éventuellement dans des zones prévues à cet effet dans un document de planification urbaine, à l'exception des réserves foncières et des zones non aedificantes. Wande di membe no nya yekwadi tande sona binguna di sole onje na emombe di punde na tsonta na tonjela kwa no. Esele na langue ati alinéa 3 ye mwenya. Bole soni na unago. Mo pede nya bole. La détention d'un permis d'implanter ne constitue en aucun cas une présomption de propriété. Ni ka plan de kwa na. Ou bien te permis d'implanter ni ke ma plan kwa na wando ben wabuma. Nyana ba ba sende wa permis d'implanter. O mi angadu me na o ben no. Yete na wando ben mi angadu. Ba ba sende wa permis de construire. Yepete na wele nga labo lema. Onya di labo. Ben ma bo permis de construire. Nyana lende labo langa membe provisoire. Ba kwa na sommaire, précaire, temporaire. Wanga ben so ba se permis d'implanter. Yete na hôtel de obiaga du mekobu. Nde ba bo wa permis d'implanter. O so nde bi ana ba bo ade wa mi anga du. Ikade sa gwe kobo ina na tende la la question no di bango o wala na o kwala bo ana dibila la aja na weme weme na le jomba so lende o di bango le bolo be na te na te nyambo asawa nyina wenge di mano di kwalia di bablo na itika ni kende region o buta na nyese na ba kanjiri bodi no odine di bango le bolo la commune tetabe di maso le boso kwa na region ni so di na patapem Kanete di bote no kwala bata no bakwana. La commune est la collectivité territoriale de base. Yana di langi nika ponda di poe no kwala de kwa di ba commune. La bo le son di maso onje onje ye mon yana Bakwa nona la commune au article 147 dit à notre langue, la commune est la collectivité territoriale de base. Elle a une mission générale de développement local et d'amélioration du cadre de vie, des conditions de vie de ses habitants. Région. Sango Kombo akwa sonjeye région. Akwana. La région est une collectivité territoriale constituée de plusieurs départements. Elle couvre le même ressort territorial que la région circonscription administrative. Nyana, on a dit quoi, non, mais quoi, la commune? Dit quoi, la commune, penya, nyende, omonya, unité administrative, n'a le nom arrondissement. Yani kade o menona o commune te sous préfet te commune topo ni titi o arrondissement et titi nde obe o région na région pe ni sonde collectivité territoriale nde ni nanga monya région unité administrative ni na gouverneur amane yano nde se gouverneur de amane région ni collectivité territoriale décentralisée. Sango kobo apana. Dia plana wauma bato basontane na tete. Nyana wombo tenje tabene omba adam kidi. O commune arrondissement na commune de Lambourou kana préfet de sous-préfet de arrondissement. De ebongo pebe o commune. Tata ni kadi monde ano. Ya plana bato ba bi. Bi na obe région unité administrative. Nyena gouverneur abaneano. Ni région otmonya onde. Eja ende monya. Eja ende ni Région sɔ omoni awo nde région, collectivité territoriale décentralisée mpe enangano collectivité territoriale décentralisée mo emana bele nde na président nya conseil régional, alors que région, unité administrative, emana bele nde na gouverneur. Nde gouverneur amane anonika gouverneur ayi malonga, préfet yi malonga, sous-préfet yi malonga, i malonga besukudu isi malonga madoni isi malonga mangea i mabolato lambo bajai nde ojombwa neni nje ye na sangwe kombwa pudi nona elonge nika nde région nya alonge nye collectivité territoriale ni mana bele na moto ba bele nona président nya conseil régional monde amende bene mbo olonga kana ele no mbo mais abe no olonga d'école maternelle, d'école primaire, madokita mado songo ojombo ya nyela sport, onyela économie nanika nanika agriculture, mais agabe ejombo ya bebeba sous préfet ayibe na obenga la pongo élevage ngabiolaba sous préfet be ye ebolo ye de na ombwe oda mundi. Dise so timba te na bana be jombo so ba so ntana te te na région la kwa no wenge yiba obe région nyina nyende. Unité administrative. Nyina mo. Ni mana bele na monsieur le gouverneur. Nyina mo sangwe kombonde a wele mo mo yinde poso la. Posola sangwe kombo. Na bulima sangwe kombo nje do sa sangwe kombo. Monda mani mo dimende jene ebola obuyo pepe de wenge so région nye collectivité territoriale décentralisée mo emana belende na président nya région nyina mo amande posoko nyina conseiller régionaux monde ma le pose mo C'est bawele moti nyana ya pana bebi ma ebane. Bebiani. Bebi ane na Eh. moto te pe Te abe te te te. yena anga mnobo. Banene mpe babie wanye so président du conseil régional obie njawe no nje wanga beno bola gouverneur sango gouverneur mpe abie nja eno na nje ena no abola na nje atina no a abola nika ese ni sonde o article botia 259 lino wa botia langa Dimalama Bosso, la région est investie d'une mission générale de progrès économique et social. À ce titre, elle contribue au développement harmonieux, équilibré, solidaire et durable du territoire. La création des régions, la modification de leur dénomination et de leur délimitation s'opère conformément aux dispositions de l'article 61 de la Constitution. Nikaedena Sangwe Kombonde. Ina kana weno ni langa wala so na yona ban be jumbo epso ba so ntana te te weni lino wa. Ni article 61 ya Constitution, nyalangwa sona Sangwe Kombonde a domse. Monda domse na région du littoral. Nyabotiande wa. Nyabonde wa. Monde a domse. Enapeta kwa kele to subana. Eti po. Eti ipe nika nika nya wa pe bolani nya na région nya littoral keni ponda di ima yeso bolane e ya la région la bola de province eta epona te kribi Sangwe Kombo Paul Biya apo ino konda kana constitution ni article 61 nya ba no mo nginya nya domse nyoyo ona domse na région nya littoral eyibene pe kribi kribi bati bende o région nya sud ni ponda so batale bakwa la province ponda re bati nongi noni mbenda nya mumtoba mudi bwana mtoba constitution nya mudi bwana mtoba enongo beno monde eyala province eboyino ya région babote enobolane eyala région monde ni mbenda yeso po 2009 nya pono tele na région ye yala babola mo onyola nje ye unité administrative fonctionnaire yese yese na babie otete na région. Ota. Nde bene peso Collectivité territoriale nyena mɔ eyimana eyimana ayi fonctionnaire basoja ye ba baledi ye nane na nane. Collectivité territoriale eyimana ya babo yana bolangi bwabu gouverneur nde amombo enika olangi asangwe kombona numoto abwabwa numoto emabwabwa nane na nane nde mulongedi moto nya diele ebe bolo bese na bambe na banga membole na région edangba etika ebe mangea agriculture edangba besukudu belonga beyadi maje ne wawange na mo région nyalonga so besukudu bebuki école maternelle na école primaire yadi kwa na école maternelle na école primaire baamo balonga bende na mabwase commune. Dimajere so apondana sango kombo abayise région na mo ilonge lycée ye na na ilonga na université bobele na neka na neka. Maso boso na wa tande plana dise son tanele na tete na ngie mumbu ya etikan obe etikan be ba la bi anika opona na ponda te la kuma porter na na moto tabi epola na place na ye yala we no wa bolane moto tabi epola la langa article 261 nyemenya nyakwana le chef-lieu de la région collectivité territoriale est le chef-lieu de la région circonscription administrative. Weje ndasa kombo aplada geta kwate région angabe la biona wa mede kwala mede kwa nun wa peda kwande nune akwana yi région ibane ibe nde capitale po région collectivité territoriale décentralisée capitale nyao mundi mwa mwasa mubuki mese mwende mume mundi mena gouverneur agame noja mandamani kadimende somo nyana to bandine na babwenika bayi usabena uma gomna nyamoi ajaido bati na banongona nu na ba numa lempo soko tatan yekete sangwe kumbata plana onje bende bono mo kambe na abi neni mundima mnangano. Donc kanete libalande boso nyana dime nde jinda te nyana baba bebe mabena kwale nonya nya commune mone région pe agabe nobola nde o kanjao ni buki ebapa ebuki commune. Donc la bo la te la la ponga mwana baba male be mposo kote ba pe banga mbia kanjiri bote no e nya commune nya commune e mana yo na di e me nongo so punda ka commune di itenge na di sobe mambo te me na mabo na kanjiri bote ne kwada so na punda je tombi o o ezeka bato ba ibite njimbe mu bambe no mu bake no bambi na ba male diele itikan ime de so bobejita omonge sona nje dise sonde kwale mbeme na sangwe ko baba ke no région to bia la langba neni ya nya dangba no sangwe kombo a botia sokpa na les compétences transférées aux régions chapitre Nyabososo du développement économique de l'action économique omenda ende neka neka l'organisation foire et salon kane dita no dibe no kolongo la de fomarik région nyangame o